Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Iswi n JSK, tadwilt Tajmaɛt n JSK, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt semmiwt-as akken tebɣam, tadwilt i d-nxeddem srid seg Tizi Uzzu, i d-nettawi ɣef leqdic n la JSK, nettawi diɣen ɣef leqdicat i d-yettilin sya ar da, deg umkan-a ar wayeḍ, ama di tsertit, ama tadwilt akini nettqeddim-itt-id ɣef 9 n yiḍ. Ass-agi nenna-yas ad tt-id-nerr alamma d 6 n tmeddit, 6 n tmeddit, axaṭer tura ibeddel l'horaire d'été, ladɣa i tmura tiberraniyin, di tmura n Fransa, l'Europe, d Lkanada, tbeddel l'horaire d'été, nenna-yas ihi ad tt-nerr ɣef 6 n tmeddit, alamma d 7, xas imi ɛeṭṭan cwiya sennig n 7, akka ara tt-nexdem tura, akka d asawen, akka ara tt-id-nettawi, bac akkenni, axaṭer ẓẓay-asen i wid ixeddmen l'horaire d'été dinna. Donc, ad d-awḍen, ẓẓay fell-asen ad nebdu tadwilt ɣef 10, nekkni ɣef 9 dakini, ɣef 10 anda nniḍen. Ihi nenna-yas ad tt-id-nqerreb ar 6 n tmeddit, alamma d 7, meɛna-s di 7 n tmeddit dinna di tmura n l'Europe d wanda nniḍen, ma d nekkni ɣef 6 n tmeddit d asawen. Ihi ad d-nettawi, ad neqqel tadwilt-nneɣ akka ara tettili, ma tebɣam ad d-tekkim deg-s, tzemrem ad d-terzum, ad d-tekkim yid-neɣ s ttawil n Viber, ad d-tessawalem s ttawil n Viber, anda ad d-tawim awal ɣef wayen d-nettawi, ama d leqdic n JSK, leqdic nniḍen, neɣ isallen nniḍen i d-nettawi sya u sya. Ass-akini akken teẓram tella-d yiwet n tikli tameqqrant dakini di temdint n Tizi Uzzu, d yiwet n umussu-yakini n ubrid, mouvement-agi i d-yekkren di tmurt n Lezzayer, nniḍen, tella-d tikli-yakini dagi di temdint n Tizi Uzzu, drus leɛbad yellan, sɛeddayen-d déjà di Kabylie News Télévision kra n ttṣawra ɣef wayakini. Ad nuɣal tura, ma tebɣam, ɣef kra n ttṣawer tikli-yakini, ad wen-tent-id-nesɛeddi, ad tent-id-twalim akkagi srid, u tzemrem ad d-commentim anda ma tellam, tzemrem ad d-tessiwlem u ad d-commentim la marche-akini, d wid d-yekkan deg-s, c'est une marche populaire lḥaqiqa, ur ẓriɣ ara amek i tt-tettwalim. Kul yiwen yezmer ad yessiwel, u ad d-yawi awal ɣef wayakini. Ihi, d wakini i s ara nebdu, nesɛa cwiya les problèmes, waqila la connexion, meɛna j'espère ad tt-taẓ ar zdat. Ihi, ad nesɛeddi ttṣawra-kini i d-newwi deg umkan, wa d-tinim ṛṛay-nwen fell-asent, d acu i twalam ɣef la marche-akini i d-yellan dakini di temdint n Tizi Uzzu. Ihi ad nebdu s la marche-akini, ad nawi ttṣawra timezwura dakini, surfet-iyi dqiqa, ad tent-id-ssaliɣ, ad tent-id-twalim, ad twalim, surfet-iyi, tṣubb, voilà. Aywa. Aywa. Surfet-iyi dqiqa. Voilà. Mbeɛd ad tuɣal la vidéo, tuɣal la vidéo, c'est pour ça ma d-heddreɣ, ẓriɣ llan wid ara d-ikecmen mbeɛd ad d-walin la vidéo-yakini, ihi la marche dakini deg Tizi Uzzu, akka d-tettwalim, nekkini ṣubben s utracteur, akka d-rzan, ma tebɣam ad nɛiwed ad tt-id-nwali, ad nɛiwed ad nwali ttṣawrat-nni. D tikli i d-yellan ass-akini daki di temdint n Tizi Uzzu, aṭas n wid i d-yekkan di tikli-akini, akka tettwalim, kkan-d, urzan-d, wa s les pancartes, wa kul win d acu i d-yewwi, akka am akini i d-tettwalim dakini. Voilà. Donc, d wakini, nniɣ-as kan, ilaq ad ḥebseɣ ṣṣut-ina, ṣṣut-akini i yettuxamen, i d-ikeččmen. Voilà la marche, wid i d-yekkan di la marche-akini, akka d-tettwalim daki di temdint n Tizi Uzzu, llan imeqqranen, imecṭaḥ, llan yimɣaren, llan kul yiwen, kul yiwen amek i d, ansi d-yusa, kul yiwen d acu yebɣa ad yeṭleb, akka am imeɛḍar, imeɛḍar ččan tiyita lḥaqiqa i tmurt-nneɣ, ulac lemɛawna, ilaq ad tili ṛṛeḥma di ddewla uqbel ad tili anda nniḍen. Akka nettwali dakini d aselway n l'APW akked sénateur Menɛum akked yiwen militant i ten-iqerben, le FFS, bien sûr, akka i ten-id-tettwalim. Dakini tettwalim leɛbad zzin akkit, ruḥen-d akk ad kkin deg winnat, di tikli-akini, d yiwet tikli tameqqrant i d-yellan dakini di temdint n Tizi Uzzu i tikkelt nniḍen, amek i s-qqaren, tamdint neɣ talemmast n temdint teɣreq di lɣaci i d-yerzan ar dakini, u l'ambiance d lɛali-s, am yiwet tegnit tura ad tt-id-twalim, anda s lferḥ i xedmen la marche-agi-nsen, akka ad tt-id-twalim, akka tṣebret ciṭuḥ, voilà. Twalam l'ambiance, malheureusement, la connexion, c'est pour ça ur d-ffiɣ ara mliḥ, ur d-ffiɣ ara mliḥ les images. Ad nuɣal ɣur-sent, ad tent-id-walim di ttawil nniḍen, ma ad tent-id-diffuser di YouTube. Voilà, donc, tikli en direct, ur d-tbint ara mliḥ. Aṭas i d-yewwin drapeau-wat n Lezzayer, llan wid i d-yewwin drapeau-wat timeqqranin, akka ad tettwalim, akka am takini, drapeau-wat tameqqrant i d-wwin yiwet terbaɛt, yiwen ukarti di la nouvelle ville, temdint n Tizi Uzzu, i d-yewwin ayaki, i d-yessufɣen drapeau-wat tameqqrant i d-tettwalim. Ih, akka, ma tebɣam ad nuɣal s Donc, ma tebɣam, mbeɛd ad nuɣal s les vidéos-yakini, surtout takini, l'ambiance-akini, ma tebɣam ad tt-id-twalim, ad tt-id-nɛiwed akken nniḍen, s ttawil nniḍen, neɣ surfet-iyi, ad tt-id-ssaliɣ dakini, anda-tt, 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 voilà. Akka, malheureusement, ur d-tteffɣent ara mliḥ les images mi bɣiɣ ad tent-id-sɛeddiɣ, les vidéos. Donc, ad d-nuɣal mbeɛd ɣef wayakini, ad nesɛeddi les images akken nniḍen, akken d-nwala dakini di temdint n Tizi Uzzu, newwi-d, nsélectionne-d kra n les images, tzemrem ad d-twalim tid i d-yekkan di la marche-akini, yiwet la marche tameqqrant, akka tettwalim dakini, dima d tarbaɛt-nni i d-ixedmen, i d-nexdem la vidéo-nni. Aṭas n wid i d-yekkan, nniɣ-awen, wagi, twalam d acu i d-yekteb, yenna-k: un pays magnifique, un peuple pacifique, un pouvoir diabolique, une révolution historique. Voilà, wagi d la pancarte-ines takini. Dakini tettwalim, nniɣ-awen, Mass Yusef Awcic, aselway n l'APW, akked Monsieur Menɛum, Mass Menɛum, sénateur, melmi kan i iɛedda sénateur, akk d yiwen uneɣmas, umeɣnas n le FFS, mebla ccek, d aḥbib-nsen, dduklen dakini ad manifestin lwaḥid. Dakini, akka tettwalim dakini d les photos, montage, akk i t-id-yekkaten, deg imḍebbren i yessefsden, ɛla ḥsab-nsen, ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ di tɣamsa, meɛrufit diɣenni d imḍebbren, meɛrufit s tikli-nsen neɣ le parcours-nsen. Dakini, nniɣ-awen, d wid i d-issufɣen drapeau, yiwet n drapeau d tameqqrant, wwin-tt-id dinna. Donc, voilà, d tiki i d-ṣṣawar, i d-nsélectionné, dakini, d yiwen, iruḥ d tawacult, neɣ mass, c'est un journaliste, nemlal-it-id, iruḥ-d netta en famille, yekka-d di tikli-akini. Dakini, mbeɛd ad d-nuɣal ɣef kra, ur tettut ara kan azekka, tella, ad d-tili tejmilt i Malika Dumran, 40 iseggasen n leɣna, n ccna, ad d-tili ɣef 8 n yiḍ, Cabaret Sauvage, di Parc La Villette, di Paris, Malika Dumran, tuklal ad terzum, ad twalim leqdic-ines. Akken diɣenni, surfet-iyi, ass n lḥedd, 7 yebrir, ɣef lewhi n 2 saɛtin n tmeddit, ad d-yili yiwen rassemblement, yiwen n timlilit, ad d-mlilen akk Izzayriyen i la place de la République di Lpari, ma tebɣam ad truḥem ad d-tekkim deg-s. D wikini ihi i d isallen i nebɣa ad ten-id-nawi ass-akini, surfet-iyi. Tura, ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayagi, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Walaɣ Naṣer waqila yekcem-d yid-neɣ, Naṣer, azul a Naṣer, ixdem-aɣ-d un message i le forum dihina. Mazal ur wulfen ara imdanen belli nbeddel-d l'émission akken nerra-tt-id ɣef 6 tmeddit, walaɣ drus i d-ikecmen yid-neɣ ass-akini, d acu kan, ar zdat, imahat ad d-rren lwelha-nsen, ma bɣan ad d-ikkin, ma tebɣam ad teqqim l'émission akini, ilaq ad tettekkim deg-s, mulac, bien sûr, ad teḥbes. Donc, d wakini, ma tebɣam ad d-nuɣal ɣer kra isallen n la JSK, nuɣal ɣer kra isallen n la JSK, d aɛiwed, lḥaqiqa, d aɛiwed isallen n la JSK, imi akken teẓram, la JSK, ileɛɛaben n la JSK wwin yiwen le congé n 4 ayyam, ad d-uɣalen ass n ttlata i d-iteddun, meɛna ur d-ttuɣalen ara ar Tizi Uzzu, ad rzun ar Tigzirt, anda ad d-yili un mini-stage dinna n 3 ayyam, 3 wussan neɣ 3 ayyam, 3 ayyam di leɛmer-iw, ssineɣ Lewnis Ayt Mengellat. Donc, 3 ayyam di Tigzirt, un mini-stage dinna, 3 wussan, umbeɛd ad d-uɣalen, ad d-kecmen ar Tizi Uzzu. Surfet-iyi. Umbeɛd ad heggin timlilit n wass n 20 yebrir ara d-yilin deg unnar umenzu n novembre, temdint n Tizi Uzzu, la JSK contre l'UMCO, d yiwet n temlilit, bla ccek, ɛla ḥsab akken t-id-yenna Crif Mellal, ad kecmen imferrǧen baṭel ɣer temlilit akini, akini yewwi-t-id akkagi, imi aṭas i d-yekkaten s ssuma, ɛla ḥsab-nsen i yulin s 500 dinaren, ikecmen ar l'stade, donc, yufa. Atan Meḥmud waqila i d-ikecmen yid-neɣ. Azul a Meḥmud, azul, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Amek i tettiliḍ a Meḥmud, ça va? Ah, ça va, oui, ça va, Dda Muḥend Saɛid. Eh ben, lḥemdullah. Sya awen-id sɛeddiɣ kra les vidéos, mais c'est difficile. La connexion cwiya diri-tt. Donc, ur d-tteffɣent ara mliḥ les images ɣef la marche yellan ass-agi dakini. Donc, voilà. Amer teqqimeḍ akken zgelli axir. Akken teqqimeḍ zgelli i axir, i tella tafat mliḥ, tettbineḍ bien. Voilà, akken i c'est mieux. D acu ara d-tiniḍ akk ɣef les marches-agi, a Meḥmud? Voilà, je félicite le peuple algérien, يعطيه الصحة، يعني في les marches-agi xedmen akka. C'est-à-dire, ils ont prouvé comme quoi ils sont conscients. Ouais. Aṭas i yegguten deg wawal, ça fait longtemps, يعني, nettɛici ddaw, يعني, tamḥeqranit. Aṭas i, يعني, iḥeqren, ass-agi sbin-d iman-nsen, à l'échelle, c'est pas uniquement à l'échelle nationale, mais à l'échelle internationale, Dda Muḥend Saɛid. Absolument. Absolument. Belli tturebban, ils ne sont pas agressifs. Oui, c'est un grand pays. C'est-à-dire, ilaq irgazen qui méritent, qui sont dignes à gérer, c'est-à-dire à gouverner ce grand pays. Oui. Dda Muḥend Saɛid. Wallah, lferḥ mliḥ a Dda Muḥend Saɛid. J'ai vu, يعني, les marches sur YouTube, à l'échelle nationale. J'ai vu à Béjaïa, à Alger, Oran, Constantine, Tizi Ouzou. Oui. C'est-à-dire, aṭas i, selon, يعني, la vidéo, ẓriɣ, Dda Muḥend Saɛid, kra d ɛebbin Ddar Lbayḍa. Aṭas i d-iruḥen ǧiha-nni 06. Ih, walaɣ une vidéo, bɣan ad ten-ǧǧen ad ɛeddin, ur nefhim ara acuɣef akka ur ten-ttaǧǧan ad ɛeddin. Acu-t lhemm-akini? Ça reste un point d'interrogation, Dda Muḥend Saɛid. Ils auraient dû ɛeddin, xaṭer c'est des marches pacifiques. Imi d leɛǧeb, ẓran ttɛeddayen pacifique, ttɛeddayen kullec s lehna, d atmaten ttemlilen di Lezzayer, ayen ur nefhim ara acuɣef akkagi tura takini, bla ccek ad d-tawi yir awal, wellah ar d d-tawi yir awal. Parce que ttɛawaden akkagi ur ilaq ara. Walakin ilaq ad ten-ǧǧen ad ɛeddin, xaṭer la, c'est des milliers, des milliers, ẓran la circulation deg Ddar Lbayḍa teqwa mliḥ. Umbeɛd qqlen ǧǧan-ten ɛeddan, ah? Ilaq ad ssen ccɛeb, xaṭer le seul héros, c'est le peuple. Absolument. Non, taggara nwala mbeɛd, ǧǧan-ten ɛeddan. Yeɛni, je lance l'appel que les Algériens anda ma llan, ilaq ad ilin derrière ce mouvement, qui est un mouvement légitime. Absolument. Yeɛni, ilaq ad ten-ɛawnen, ilaq ad feclen, walakin snina kan, ilaq ad truḥ kan, c'est-à-dire sur le plan pacifique. Absolument. Ilaq ad qqimen akka. Nekkni dagi i Tizi Uzzu, wellah ar tɛedda. Tɛedda s lehna. Système-agi yettagad, c'est-à-dire le pacifisme, yettagad la violence. Bien sûr. Nniɣ-ak dagi Tizi Uzzu, kulci iɛedda akken iwata. Oui. Ilaq kan ad nduklet am yiwen urgaz, bac ad, yeɛni, ad ruḥen akk wigi, akka, ncallah ad tettemrawis. Ncallah ad d-uɣal ar ubrid akk. Qui mérite de gouverner le pays, lɛeslama-s, mreḥba yes-s, wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, tanemmirt a Meḥmud, merci mi d-tessawleḍ, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ṣaḥa, merci, merci. Bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Donc, akka d Meḥmud i ɣ-d-isawlen, Montréal, yettili, donc, yewwi-d awal ɣef wayakini, u kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, wa d-ikim di tedwilt-agi, wa d-inim ṛṛay-nwen ɣef wayakini i d-yeḍran ass-agi, la marche-agi, Lezzayer, dagi, Tizi Uzzu, Takfarinas. Azul a Takfarinas, lɛeslama-k. Dda Muḥend. Amek i tettiliḍ? Ça va, vous allez bien? Wala, ça va. Eh ben, lḥemdullah, lɛeslama-k. Amek akkit? Ferḥeɣ, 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 ass-agi, l'USMA xesren, Paradou xesren. Ferḥeɣ. Bien sûr, nefreḥ akkit. Mačči weḥd-k i tferḥeḍ. Bien sûr. Ncallah ad tkemmel akka, ad xesrent encore plus ar zdat, nekkni ad nerbeḥ. Neɣ xaṭi? D ayen i bɣiɣ, c'est pour ça ssawleɣ, as-iniɣ Crif Mellal. Ad yeqqim akken les joueurs-agi, parce que walaɣ ɣer cṭaḥ, les compétitions, yefqeɛ nekkini, yefqeɛ. Wallah. Ur d, yefqeɛ, yefqeɛ, voilà. Ini-asen, je tolère pas notre football. Kis-inna. D ṣṣeḥ. C'est-à-dire, ẓriɣ nekk amek i ttwaliɣ a Takfarinas. Nniɣ-as nekkni, la JSK, ma tleɛɛeb bien, ma leɛben bien, xas xesren ulac fell-as. Mi yettɣiḍ lḥal, ticki ara xesren, mi ur lɛiben ara akk. Tfehmeḍ amek? Tḍeggreḍ l'image. Tḍeggreḍ l'image. Anwi i d-yessawalen? Wa, wa. Maɛlic, ad d-tuɣal iman. Methli, a Dda Muḥend, leɛfan iɣaḍ lḥal nekkini. Tfehmeḍ-iyi? C'est-à-dire, il n'y a pas de jeu. Lukan leɛben, sɛan leḥrara, lukan sɛan nnif, s wul, même Crif Mellal kis-inna, ils ont pas de volonté, ulac. Wala le match CRB avec l'USMA, enfin, d'égaliser. L'USMA, ils ont joué net. Wala le match avec le Paradou, contre le CAB. C'est la même chose. Leḥrara i leɛben, nekkni s-tiniḍ ul-nsen d asemmaḍ. Nekk walaɣ-ten contre Lmuludiya, contre Lmuludiya d akini, vraiment leɛben, ma nniɣ-ak leɛben, leɛben. Ils ont bien joué. Contre Lmuludiya, tous les matchs i rebḥen, les premiers temps, s leḥrara leɛben, s nnif. Mais après, ulac, ul-nsen d asemmaḍ. Ur sɛin nnif. Afayni iɣaḍ lḥal, supporter jusqu'à ɣef lḥal. C'est pas normal. Tleɛbeḍ, tewteḍ, tzemreḍ, txedmeḍ ayen umi tzemreḍ. Txesreḍ, maɛlic. Mais l'équipe ibuhalen, i twalaɣ-ten. À la fin du match, xesren, l'arbitre yesperd lweqt, wikni sperden, nutni amzun akken kif kif, nutni sperden lweqt. Acu ay? Akorni wacu ad d-iwet? Amek txesreḍ, ẓriɣ txesreḍ, tfehmeḍ? A Dda Muḥend. Wow, d awal lɛali. Fani, c'est pas normal que tura, ma d ayen i s-d-tekkat Busnis, maɛlic, mais au moins, cṭaḥ leḥrara, cṭaḥ nnif. Même les, ma d-wten akken gar-asen, nutni tettawi. Oui, d ṣṣeḥ. D awal lɛali. Ur sɛin ara, ur keččmeḍ ara ad trebḥeḍ. Tura tkecmeḍ ad trebḥeḍ, tefkiḍ-d ayen umi tzemreḍ, ma txesreḍ, maɛlic. Wellah ara iḥeqq Rebbi lukan leɛben les deux matchs-agi, walaɣ-t akked Lmedya. Akked ini d-ccin akked Tajnant-agi, lukan leɛben bien, ils sont bien, leɛben, xesren, wellah ara nekk le premier ad sen-iwten lkuf. Wellah ar ad rebḥen, amer forcin ciṭuḥ. Ula semḍen a Dda Muḥend, semḍen, ẓer acu sen-xedmen. Ẓer acu ččan. Là, c'est malheureux. C'est décevant de toute façon, hein. Qqaren-as mecṭuḥ, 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 rran iman-nsen d imecṭaḥ. Mais c'est pas normal. Kan, ula d, c'est vrai, l'entraîneur yeqqar-as. Championnat ɣur-neɣ, yettruḥ-d ar ɣur-neɣ, yettruḥ-d ar la Kabylie, yejbed iman-is ar ɣur-neɣ, a Dda Muḥend. Oui. Itabaɛ. Wala, tesɛa l'occasion, yeɛni, pour se relancer akken i tlaqqa, mais akka. Ata wali tura keččini. Tura la JSK ad teṭṭef le MCO. Ad d-rnun l'USMA. Ini keččini l'USMA ad leɛben akked Sṭif, l'extérieur. C'est pas facile. Après, waqila akked Syasin, amek akken tura? La ma ẓriɣ. Non, non, l'USMA, la JSK, la JSK, la JSK, la après. La JSK. Vraiment. Le Paradou, c'est la même chose. Oui. Alors, ɣur-s tella, nekk sini Crif Mellal, ruḥ 1er novembre, ɛass-iten dinna. Ad leɛben, ad leɛben, ad qadden iman-nsen. Parce que sɛan kullec, ils ont tout. Ah, il a mis tous les moyens. La direction de la JSK leur a donné tous les moyens. Ils ont tous les moyens, les supporters sont derrière, tout le monde est derrière. Une équipe dirigeante comme Eboud, comme Nitchini, Malek, comme c'est Karouf, tout ça. C'est un staff quand même yeṣḥan, Dda Muḥend. Absolument. Wallah, allez. Et c'est vrai, ils ont tous les moyens pour faire quelque chose. Acu ten-yuɣen? Oui. Juste le cœur, faut jouer avec le cœur. Absolument. Xas ur tessineḍ ara, tessineḍ avec le cœur. Wallah, allez. Espérons que ça va les réveiller. Ça va, xir. Smaɛil ma hedreɣ, akka xaṭer. Maɛlic, maɛlic, ulac fell-as, ulac fell-as a Takfarinas. C'est avec plaisir i k-nsell, i k-nettwali. Voilà. J'espère asmi ara d-truḥeḍ, ad k-nẓer dakini mi ara d-truḥeḍ, u xlaṣ. Ah, wala, Dda Muḥend, wala, kan acu ddawa, ddawa, ma ddawa, dagi sɛan tamemt-nni, tamemt-nni n yinat, les Canadiens. Ah ouais. Ṣaḥ. Sirop d'érable, sirop d'érable, amecṭuḥ, sirop d'érable i s-qqaren dagi. Ah ouais, alors, am tamemt di tmurt. Ad terḍi teɣrifin. Tanemmirt-ik, ad k-ibarek Rebbi. Merci beaucoup, a Takfarinas. Wallah, ana ɛeddi ḥqar, ba tessexsaɛ fell-ak, di zuj. Inchallah, inchallah. Umbeɛd ad k-nceyyeɛ nnumru nniḍen ma tebɣiḍ ad tennuṭiḍ, ula d wiyaḍ ma bɣan ad d-siwlen ɣur-s. Sɛiɣ un autre numéro, winna ssexdameɣ-t, mačči d Viber. C'est le 05 57 76 19 18. Skype, Skype. Voilà, ad k-t-nceyyeɛ deg winnat, ma tebɣiḍ imi ara d-taweḍ ɣer daki, siwel-d, voilà. Ah, y a pas de problème, y a pas de problème. Eh ben, tanemmirt-ik. I la marche akini, twalaḍ les marches akini i yeḍran ass-agi i Lezzayer? Ah, je suis pas hypocrite, je suis vrai, tout ça. Ouais, ouais. Asmi nɣan Lwennas, asmi nɣan Maɛtub Lwennas, asmi nɣan arrac-nni-nneɣ akk, iɣaḍ lḥal mliḥ. Wallah. Ayen nfa-d ddukkli, wayen nfa-d Fransa, wa Kanada, wa Marikan, akk. Nekkini, wic ṭṭmeɛ, tura ṭṭmeɛ, acu la ṭṭmeɛ, ilaq waḥed au moins trois générations, akka igerdan ad ɣren, ad ffɣen warrac i lakul ad ɣren mliḥ, bac ad xedmen tamurt. Ouais. Mais ma akka, ur netteffeɣ, tmurt ur tcunji tmurt. Wagi ara ruḥen, wagi ad d-yuɣal, amek i qqaren Lwennas. Wagi iruḥen ad d-yuɣal. Ad tt-iqqim Rebbi. Yesɛa cwiya ṭṭmeɛ. J'ai pas confiance. Bien sûr, tesɛiḍ lḥeqq, tesɛiḍ lḥeqq. Tesɛiḍ lḥeqq. Yeqwa. Ah, d Muḥend ṛṛay-iw, smeḥ-iyi, d ṛṛay-iw, nekkini asmi nɣan, xedɛen idammen ijuhar. Xedɛen idammen, wic nɣan 2001, xedɛen irgazen tilawin, 90-nni, asmi nɣan Ṭaher Ǧawed, Usebsi, asmi nɣan akk widak, ulac ṭṭmeɛ ɣur-sen yid-sen wagi. Yerna wagi la tura, ad ruḥen, ad beddlen lkadr, d lkadr kan ad beddlen, a Dda Muḥend. Ur ten-ttamneɣ ara, a Dda Muḥend. Le mal, il est fait, ça fait longtemps, a Dda Muḥend. Yenna-yak yiwen am izerman. Izerman yettbeddil. Ah, izerman, a Dda Muḥend, wagi, ah? Mais yella ṭṭmeɛ quand même, on ne sait jamais. Balak ad C'est comme des caméléons, a Dda Muḥend. Non, mais a Dda Muḥend, c'est comme des caméléons. Ça veut dire changer, aqadum-is am 20 fois. Non, a Takfarinas, nekk ad k-id-iniɣ, yella ṭṭmeɛ ciṭuḥ, d acu kan. Ccɛeb n Lezzayer, agdud azzayri, yettwaxdeɛ abrid akini, wellah ar ulac tuɣalin. Ma yettwaxdeɛ. Acu ṭṭmeɛ, a Dda Muḥend, a Dda Muḥend? Ṭṭmeɛ d lakul, a Dda Muḥend. Tura nehḍer ad nettemsefham. Keččini tura, keččini la génération-inu, la génération d-ileḥḥun, ulac ṭṭmeɛ. Neɣ keččini ulac ṭṭmeɛ. Tura hat, si y a une troisième génération, une quatrième génération, ad d-iruḥen, ad ɣren, ad sen-sfehmen amek tella teswiɛt, ad sen-inin ddin. Ddin, kul yiwen ad t-iɛin Rebbi ccɣel-is. Ad tamneḍ s ddin-ik, ulac ur tdemandeḍ aya wala quoi que ce soit, d'ailleurs, kul yiwen kif kif, lemqadra, ad tili lemqadra, kul yiwen ad iqader iman-is, ad ixdem tamurt-is, ad ibnu tamurt-is. A Dda Muḥend, d tagi. Ma kul yiwen ad ijbed acrak wa lɣar, ça marche pas, a Dda Muḥend. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Wala, a Dda Muḥend, moi, j'ai vécu, cṭaḥ i Fransa, cṭaḥ dagi, walaɣ taswiɛt amek Amarikan, walaɣ akk amek tleḥḥu teswiɛt, ufiɣ, a Dda Muḥend, on est loin, très loin. Ad tedduɣ iman-iw, ad tedduɣ iman-ik, ad tedduɣ keččini, on est très loin, a Dda Muḥend. Parce que mazal nessexlaḍ akk politique, tineslemt, taɛrabin, faut pas sexlaḍ akk ccɣel, kul yiwen, kul ḥaǧa, ddyana weḥd-s, l'identité weḥd-s, la politique weḥd-s. Tfehmeḍ, a Dda Muḥend? C'est ça le problème de l'Algérie, c'est un problème, wagi le problème. C'est le problème d'identité, a Dda Muḥend. Il y a trop de... Le jeu, hein? Il y a trop de faux problèmes qui empêchent les vrais problèmes de se régler. Voilà. Et voilà, attaque ça, a Dda Muḥend. Parce que ça, ils ont mélangé. Oui, là, ça fait 60 ans, 60 ans. Xedmen kullec bac le peuple algérien va être comme ça, a Dda Muḥend. Oui. Attendez. Ad d-ifk Rebbi ttawil, ad d-ifk Rebbi lxir. Nekkini, c'est ça que j'espère, tmurt-iw. Tura nfa-d ar dagi. Acu dayen, acu mazal, aql-aɣ nettimɣur. J'espère les nouvelles générations qui viennent, mecṭaḥ-agi d-ileḥḥun ad afen taswiɛt talwit. Ncallah. Sderwcen akk, tercen akk, a Dda Muḥend, après, c'est fini, acu d-ixdem. Tura, les jeunes-agi, msakit kan, j'espère ad afen talwit ad xedmen, ils vont se marier, ad réussir, ad xedmen ddunit-nsen, et puis c'est tout. Ncallah. Am leǧnas nniḍen, ils vont être fiers, a Dda Muḥend. Absolument. Ncallah, tanemmirt-ik a Takfarinas, merci mi d-tessawleḍ. Ah, bah, tanemmirt, et puis bon courage pour la JSK, Lmuludya, et qu'est-ce qu'il y a, hein? Ass-nni, ass n ssefham, tikkelt-agi, ça marche pas, hein. Ilaq ad nesɛu lbul, hein. Parce que ɣer lmus ala lbul, ça marche plus, là. Ncallah, ncallah, ad ula d nutni ad uɣalen ar webrid. Tanemmirt-ik. Ad uɣalen ar webrid. Tanemmirt. Au plaisir, ṣaḥa, bqa ɛla xir. Allez, afud igerrzen, a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik a Takfarinas. Merci. Merci a Takfarinas, Takfarinas i d-yellan yid-neɣ di Montréal, isawel-aɣ-id, yewwi-d awal ɣef yaki, ɣef la marche, ɣef tsertit akkin ɣur-neɣ, yewwi-d daɣen ɣef la JSK, ar wanda tetteddu la JSK, s les défaites-agi tineggura, c'est vrai, retardint, ma d lebɣi ad terbeḥ bac ad taẓ ar zdat. Malheureusement, malheureusement, ça n'a pas marché. Donc, ma tebɣam ad wen-id-kemmleɣ kan kra isallen ɣef la JSK, ladɣa, nniɣ-awen yella unadi ixulaf, neɣ les jeunes talents, ifuken i lexmis akini, iḍelli, ifuk unadi akini, yeɛnan xemsa tamiwin, akini deg winnat. Akini d Nnaṣer i d-issawalen. D Nnaṣer i d-issawalen. Lɛeslama a Nnaṣer, azul. Azul a Dda Muḥ. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek akk i d-tawiḍ kra ɣef les marches akini, twalaḍ kra les vidéos, twalaḍ la télévision, amek? Dimi d-kecmeɣ ɣer lxedma, ɣef ṣṣbeḥ aql-i YouTube, walaɣ akk acu yeḍran di Tizi Uzzu, Bgayet, Alger, Oran, Constantine, Batna, et cetera. Ffɣen-d lɣaci, ha? Naɛam? Ffɣen-d lɣaci, nniɣ-ak ffɣen-d aṭas lɣaci. Oui, oui, beaucoup, beaucoup même. Mazal ar tura aql-i ttwaliɣ, yeɛni, quand même quatre images et une chaîne privée, ara d-skanayen acu yellan i Cclef, Wehran, Qsenṭina, Blida, et cetera. Ça va, ça va. Ncallah kan ur ttakren ara, ur ttakren ara lḥirak-agi-inek, surtout, surtout ça. Ilaq ara ad akren, ad sen-nsemmi l'espoir. Ncallah ur ttakren ara l'espoir akini. Parce que, a Dda Muḥ, tmurt-nneɣ, tout est possible, akken qqaren. Oui. Tout est possible. Acḥal iberdan i depuis 62 ar tura nutni ttakren ayen i d-yewwi ccɛeb, alors, ncallah abrid-agi ccɛeb-agi yemken yewɛa ciṭuḥ. allen-is llint. Ncallah, ur ɣ-ttakren ara sport-agi nesɛa i warraw-nneɣ, parce que nekkni dayen tura a Dda Muḥ. Nekkni ayen nɛac, nɛac-it, dayen. D ṣṣeḥ. Voilà, voilà, nekkni Nigeria ɣ-iwten tewteɣ, mi nusa-d ar dagi, akken meqqar ad nekkes le stress-nni, dagi l'Europe, dayen, ad s-yini Rebbi arraw-nneɣ ad ddin u ṭṭaɛa, u surtout diɣen, surtout l'école a Dda Muḥ, il faut ad ɣren, il faut ad issinen les langues, il faut ad issinen xilla leḥwayeǧ a Dda Muḥ, parce que tmurt-nni, malheureusement, igerdan imecṭuḥen ulac ḥedd acu ara ḥefḍen, ad nehder la vérité. Ulac ḥedd acu ara ḥefḍen. Ula ḥedd ara tettwaliḍ, ttaken-asen xilla les vacances, mi ara tili akka ginak lḥaǧa, ruḥut ar yexxamen-nwen. Les profs, atan ula ḥedd-itt, atan i d-yusa ara, atan ad ɣran ara, atan ad akka, aqcic diɣen tara yekkaten 8 kilomètres deg usemmiḍ, s les wwḍen a Dda Muḥ, acu leqraya meskin ara yeṭṭef uqerruy-is, tura ma nehder diɣen. C'est vrai, c'est vrai. Tura nehder ara ɣef temdinin, ɣef temdinin iban lḥal, ça va. Ameɛna nekkini ma hedreɣ, hedreɣ en général, ṣḥab n ṣṣeḥra, msakit, mi ara kkaten akkenni, ṣḥab n Ǧelfa, ṣḥab n Tizi Uzzu, ṣḥab tudrin. Nekkini walaɣ-ten i tudrin, mi ara ttruḥun msakit igerdan, wellah ma ten-walaɣ akka deg ubrid, tikwal wellah ar qqareɣ-asen iyyaw ad trekbem. Ttawiɣ-ten-id, ssewsaxen-iyi takeṛṛust daxel, mi msakit, mi ara ten-waliɣ akken deg usemmiḍ, aqerriḍ am winna, leḥḥun akkenni, ad kkaten 5 kilomètres i wakken, bac leɛnaya-k uqerruy ara yeṭṭfen leqraya-nni i d-yeɣra i lakul. Tiswiɛin, tiswiɛin les classes, tiswiɛin les classes ur sɛant ara chauffage. Winna i nehder ara fell-as, mačči tiswiɛin. Llan lakulat ur sɛan ara chauffage, carrément, a Dda Muḥ. Ur sɛan ara, mačči tiswiɛin. Tiswiɛin-agi, ad d-nini, ça va, de temps en temps, ula ḥedd, y a pas de problème. Llan lakulat ur sɛan ara, carrément, et carrément, ula ḥedd, ula ḥedd. Absolument. Ula ḥedd. Wellah, ar nṭaq ur sɛan ara, xedmen-as akarṭun. Yeɛni, ncallah, ɣef wannect-agi i k-id-nniɣ, ncallah, ur ttakren ara lḥirak-agi i d-ixdem akk ccɛeb n Lezzayer, s tumata, akk merra. Ncallah, diɣen ur ttkellixen ara diɣen l'armée. Ur ttkellixen ara. Ncallah, ad ikemmel deg wawal-is, ad yeqqim netta d ccɛeb. Ad yeǧǧ, ya sidi, ad fken une chance i ccɛeb-agi-inek, ad yesselḥu tamurt ya lukan 10 snin. Imir ma wala belli ccɛeb-agi ça va pas, ya xuya, ad awin tamurt, ad tt-rren i nutni, ad tt-rren après. Ad fken au moins une chance, une chance. Ad d-alint les compétences. Oui. Ad d-alint les compétences, ad d-alint, voilà. D awal lɛali. D ṣṣeḥ. D une chance. Ya xuya, nekkni tamurt-nni tezga ttakren les manifestations akken i xeddmen ccɛeb. Depuis, ur d-heddreɣ ara les années 80, ad bduɣ les années 88 i d-cfiɣ mliḥ, yeɛni, lliɣ deg-s, depuis 88, tqeddmeḍ ar tin n 2001, et cetera. Voilà, ncallah abrid-agi ur ttakren ara, ad ǧǧen ccɛeb, ya xuya, ad ixeyyer ayen i yebɣa. Ad ǧǧen, ma ad s-fken 10 snin, neɣ acḥal ara s-fken. Ma walan ccɛeb-agi, ça va pas, imir ma bɣan ad awin tamurt, ad tt-awin. Ad tt-awin. Acu ad s-fken? Ad s-fken, ya xuya, une chance i ccɛeb-agi. Nutni depuis 62, nutni i tt-yewwin. Rnan tikwal ttwalin lmunker, ur heddren ara. Twalin belli tamurt mačči d président i tt-yeṭṭfen, c'est un groupe akken i d-yenna netta, lɛiṣaba i tt-yeṭṭfen, yessusum. Ameɛna tura, il faut que ad ibedd netta d ccɛeb. Ncallah, atan ibedd netta d ccɛeb. Nekkini, ur ttamneɣ ara, mais akken qqaren a Dda Muḥ, win yeqqes, win yeqqes azrem, ad yettagad di temrart. Mi ara iwali tamrart, ad s-id-yawi Rebbi d azrem. Alors tura nekkni nettwaqqes plusieurs fois. Nekkni lmetl-agi, aql-i terjmeɣ-t-id s l'algérois, nekkni neqqar iqers uleḥnec, ixaf n leḥbila. Oui, oui, yella, yella même s teqbaylit. Voilà, nekkni neqqar iqers uleḥnec, ixaf n leḥbila. Alors, akka wigi-nak. Tellement, yeɛni, xedmen deg-neɣ ayen i t-iqbel ara leɛqel, alors tura ma ddan did-neɣ, ur ten-nettamen ara quand même. Nekkini heddreɣ ara, yeɛni, ɣef imecṭuḥen-agi, neɣ akken heddreɣ ɣef les grosses têtes-agi. Inchallah, heddreɣ ara ɣef lǧunud-agi imecṭuḥen akk, alors, parce que kina akken heddreɣ ɣef imeqqranen, banen, c'est pas la peine ad nsiti ismawen. Inchallah, ad ddmen ad ccɛeb, ad kecmen i l'histoire. Ad kecmen i l'histoire, ṣṣeḥ zebelnaha cwiya, mais ad nuɣal ar ubrid, win ad d-yettuɣalen ar ubrid, yelha. Nekkni, akken i s-yenna Meɛṭub. Win i iḍelben, ad s-nsemmeḥ, winna, voilà. Alors, Meɛṭub, Allah yerḥmu. Voilà, cfiɣ ara la chanson-nni amek i s-yeqqar akkenni, truḥ-iyi. Inchallah kan ad tkemmel akka. Ad fken lmerɣub i ccɛeb-nsen, i ccɛeb-agi-nni, acu yebɣa. Acu yebɣa. Tura nekkni dayen, ma fkan, fkan, ma fkan ara nekkni dayen, dayen, dépassé ciṭuḥ lweqt, mačči dépassé vraiment, vraiment. Mais quand même, yeɛni, nekkni nettmenni i warraw-nneɣ, neqqar akka, nekkni nezmer ad nuɣal ar tmurt-nneɣ. Nekkini akken ixeṣṣa ḥedd, lukan nettqeɛɛed ciṭuḥ kan tmurt. Wellah, azekka ad ṣubbeɣ. Bien sûr, tesɛiḍ lḥeqq. Azekka ad ṣubbeɣ. Wellah lɛaḍim, akken ixeṣṣa. Nekkini, yeɛni, ttruḥuɣ ɣer Lezzayer kul 3 snin neɣ 4 snin. Nekkini kul seggas, yeɛni, plafond, plafond. Ttruḥuɣ sin iberdan deg useggas. D ayen zemreɣ, neɣ ma ulac, ya lukan ma zemreɣ ara ad ruḥeɣ une fois par année. Oui, oui. Ma ruḥeɣ, ttɣimaɣ mois et demi jusqu'à 2 mois. Yeɛni, ttɣimaɣ août, septembre. D annect-agi, nekkni d tamurt-nneɣ i d aɣbel, awi-d ukan ad terfed iman-is, tura, niqal, ṣaḥ, mačči ma d-iniɣ, yeɛni, ciṭuḥ-agi, en arrière akkagi ciṭuḥ, wellah tikwal ar ttneḥcameɣ ad d-iniɣ d Azzayri. Tura, je suis très fier d'être algérien, puis qqareɣ-t-id, je suis un Algérien, et cetera. Tura, inchallah, kan nniɣ-ak-id, ad tqeɛɛed, inchallah, ad tqeɛɛed. Ur ara. En même temps, wagi-nni, qu'est-ce qui se passe i l'Algérie? U ad nuɣal ad Dda Muḥ, la JSK. Oui, oui. Ẓriɣ a Dda Muḥ, niqal sawleɣ-ak-in seg yiḍelli, ẓriɣ ara ma tufiḍ un appel, sawleɣ-ak-in seg yiḍelli. Ufiɣ un appel manqué. Oui, oui. Sawleɣ-ak-in seg yiḍelli mɛa ṣṣbeḥ, parce que ffɣent-d, le moment-nni, les déclarations n Mesɛud Kusa. Enfin, xedmen-as interview. Niqal sawleɣ-ak-in, ak-iniɣ ma tzemreḍ ad txedmeḍ un sujet, qu'est-ce qui se passe, c'est la fédération algérienne. Oui, oui, oui. Sliɣ akka, sliɣ des choses, wala kan akka la chaîne, yiwen chaîne de télévision, hedren-d akka, nnan-ak waqila même Rebbuḥ Ḥeddad démissionné de la vice-présidence. Est-ce que démissionné, neɣ poussé à la démission, neɣ d amennuɣ gar-asen, ur neẓri ara. Il y a pas de, c'est resté flou, mazal ar tura ur t-id-ɛawden ara le sujet-nni. Voilà. Bon, netta, ussan-agi attan, deg wasmi wwin gma-s, atan yettruḥ ara la fédération ad Dda Muḥ. Oui. Ad k-tt-id-iniɣ. Ah oui. Mesɛud Kusa, lukan i teɣriḍ l'interview-ines diɣen i Le Buteur, ad tfehmeḍ tout qu'est-ce qui se passe i le football. Ẓriḍ a Dda Muḥ, wallah, c'est la même image i yellan i lḥirak-agi, akked qu'est-ce qui se passe i la fédération algérienne. Anda d-yeffeɣ l'entretien-agi? Anda twalaḍ? C'est l'interview, un entretien, xedmen-as i Le Buteur i Lheddaf. Tzemreḍ ad tkecmeḍ, ad tkecmeḍ, ad teɣreḍ, ad teɣreḍ a Dda Muḥ, wallah lɛaḍim, ar teẓriḍ yeḥka-d kra n leḥwayeǧ Mesɛud Kusa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa quand même, parce que netta yedémissionné a Dda Muḥ. Il a eu le courage de dire les choses. Ẓriɣ yeḥka-d kra n leḥwayeǧ akkenni, vraiment, c'est choquant, a Dda Muḥ, c'est choquant beaucoup. Yeḥka-d, yenna-d, mi ara nxeddem akka les réunions, yenna-d, ini ttraǧuɣ, parce que netta, c'est un ancien arbitre, yenna-yasen, ça fait presque 2 ans ay d-fken l'arbitrage, comité d'arbitrage, yenna-yas fkan-t i Mellal, amek s-qqaren akken Amalu. Amalu, Amalu, voilà. Yenna-d, fkan-t i Amalu. Yenna-yas, teẓriḍ, wellah ma yeẓra tigert acu ileḥḥun. Yenna-yas, yerna diɣen, on n'a jamais abordé le sujet de l'arbitrage mi ara yili Mesɛud Kusa. Yenna-yas, teẓriḍ, ay yeǧǧen alma ara ffɣeɣ ad xedmen les décisions. Yenna-yas, jamais, ça fait depuis deux, deg wasmi lliɣ yid-sen. Yenna-yas, jamais abordé le sujet de l'arbitrage. Yenna-yas, kan ara nfak la réunion-nni, yenna-yas, ad qqimen wway gar-asen, ad yeqqim Rebbuḥ Ḥeddad, ad yeqqim Amalu, plus win Ẓetci. Yenna-yas, dinna ad abordin, ad xedmen ayen i sen-iɛeǧben wway gar-asen, ad complotin. Yenna-yas diɣen, yenna-yas llant leḥwayeǧ, yenna-yas, mais vraiment, iɛawen i ddunit akka, yenna-yas, mais c'est pas Ẓetci qui commande. Yenna-yas, c'est Rebbuḥ Ḥeddad. Yenna-yas, yettɣima, c'est le bras gauche. Yenna-yas, côté gauche ines, yenna-yas, netta yettɣima côté gauche ines. Yenna-yas, devant 16 personnes i yellan l'assemblée-nni. Yenna-yas, ẓriḍ, yenna-yas, zdat-nneɣ, yettaṭṭaf-it-id deg umeẓẓuɣ-is akka, yeqqar-as, ẓriḍ, tura ad taɣeḍ awal-iw, acu ara k-iniɣ, zeɛma s uqeṣṣer. Zeɛma s uqeṣṣer, akka. Yenna-yas, normalement, ça se fait pas, ad s-ixdem akkenni devant l'assemblée-nni. Yenna-yas, zeɛma yettawi-as-tt-id s uqeṣṣer, yenna-yas diɣen, yenna-yas, Buḥ yewwet, yekkat amek i yezmer i wakken ad yeǧǧ Amalu, yenna-yas axaṭer, yenna-yas parce que Amalu n Uṣfun, taddart yiwet. Netta d Rebbuḥ. Yenna-yas, c'est pour ça. Yenna-yas diɣen, à chaque fois di démission yiwen, yenna-yas tout de suite ad t-remplacen d wabɛaḍ i wakken ur ttaǧǧan ara l'assemblée. Parce que l'assemblée, malgré ttruḥun, après, teẓriḍ, yella lqanun akkenni, il faut que ad ẓren amek ara ɛiwden, neɣ amek. Yenna-yas toujours ttawin-d yiwen, tbucin l'autre-nni. Yenna-yas, nekkini ffɣeɣ sagi, wwin-d yiwen tout de suite, ẓriɣ anda t-id-wwin. Franchement, je voudrais bien, a Dda Muḥ, lukan ad txemmeḍ. Mais ini-yi-d kan, ini-yi-d kan, tamsalt akini, ma tkemmel akka tura, avec les révélations akini, aṭas tura i d-yettilin. Mačči normalement la FIFA, neɣ la FIFA ma tekcem-d di temsalt, tezmer ad tsuspendu Lezzayer? Ẓriɣ a Dda Muḥ, tella lḥaǧa, la FIFA yezmer ad, pour moi, je pense pas que yezmer ad, tella lḥaǧa, tezmer balak la FIFA ad s-tini ad tɛiwdem le vote. C'est tout. Nekkini akka i ttwaliɣ, diɣen ɣriɣ, enfin, ayen i ɣriɣ akk sur l'internet, les lois FIFA, et cetera. En même temps, ẓriɣ ara anwa akken i diɣen i t-id-iɛawden, walaɣ-t akka di ciṭuḥ i l'internet, netta d Ali Ben Cheikh, yella, mačči, netta d Murad Buṭaǧin, asmi d-wwin Zerwaṭi. Yella yid-sen le journaliste-nni Lxaber, yenna-yasen, la FIFA tezmer ara ad tsuspendi, akka i s-yenna, yenna-yas tezmer ara ad tsuspendi ni les clubs, ni l'équipe nationale. Yenna-yas mi tella lḥaǧa, tezmer ad s-tini, ad tɛiwdem le vote, ad tɛiwdem, yeɛni, i wakken ad nommin un président. Yenna-yas après, ma ur xdimen ara akkagi, yenna-yas dinna tezmer ad tɛaqeb l'équipe nationale, ad tɛaqeb le club en même temps. Oui, oui. Eh ben, alors, tura nekkini nniɣ-ak, yewwi-d Rebbi, même Zetchi-agi yettɛeṭṭil ara ad iruḥ. Nekkini yiwen deg-as iniɣ, kkaɛ truḥu. Kif kif, kkaɛ truḥu. Oui. Tura yuɣal, non, ma tɛawed, kkaɛ truḥu. Ma tɛawed akkit lḥala, bien sûr, ula d nutni ad ɛiwden. C'est-à-dire, ma yella lḥala ilaq ad tɛiwed akkit, ad tɛiwed fell-asen. Nekkni ula ḥedd leḥkim, ini-as mačči nekkni xeddmen, ini-as ẓriɣ xeddmen, i les clubs-nsen xeddmen, i l'USMA akk Paradou. Ini-as xeddmen i l'USMA i Paradou, ini-as diɣen terna les arbitres, i ttnuminin nutni, mi ara walin iman-nsen belli ça va pas, ini-as ad xeyyren l'arbitre i ten-iɛeǧben i nutni. Teẓriḍ, franchement, il a dévoilé tout, Saïd Koussagui. Yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa, quand même, quand même, il a eu le courage de dire les choses. Ayen i iḍerrun. Yeḥka-d ɣef Rebbuḥ Ḥeddad, yeḥka-d belli Yeḥka-d tout, yenna-d belli mačči d kečč, yenna-as Buḥeddad d gma-s i t-ixedmen. I belli d gma-s i t-id-yewwin obligatoire, yeskcem-it i la fédération algérienne. Yenna-as, yejbed-d belli Zetchi, yejbed-d kullec. En fait, tura tikkelt n terwali mbeɛd. Truḥ l'image-nni xal. Oui. D'accord. Merci. Ala, tura. Ncallah kan diɣen, bon, la JSK-agi, normalement, teẓriḍ akken qqaren, a Dda Muḥ, atta l'USMA texṣer, Paradou texṣer. Et normalement, tura nutni diɣen taɣ-id-uɣalen ciṭuḥ ar brid deg Ṛebbi. Wallah, ar sɛa, teẓriḍ, xedmen-aɣ aṭṭan-agi. Nekkini déjà sɛiɣ aṭṭan n wul ciṭuḥ, atan ad ttkemmilen fell-i agad Ṛebbi. Awi-d ukan, ncallah, ad nxemmem ciṭuḥ n nnif-agi-inek, ya xuya, ad rebḥen les matchs-agi d-yeqqimen. Meqqar ad neqqim i lpodium. I la deuxième place. Nekkini tura, awi-d kan ad neṭṭef la deuxième place-agi. Nekkini ḥwaǧeɣ, ncallah, lɛam lǧay, ncallah, ad nلعب la Champions League, ncallah. D aya. Ncallah. Tura ẓriɣ belli c'est difficile, la première place, enfin, c'est pas, mačči lḥaǧa i iweɛren. Quand même, ncallah, ncallah, ad nexdem lḥaǧa. Ncallah, ncallah, Naṣer, merci. Wen-iniɣ bqaw ɛla xir, à la prochaine, ncallah. Tura l'émission ad tt-nxeddem ɣef 6 n tmeddit ɣur-neɣ, 7 ɣur-wen. Oui. Voilà. Teẓriḍ a Dda Muḥ, iḍelli gummaɣ ad ken-tebɛeɣ, parce que teẓriḍ ɣef 10, nekkni kečč tettkumaṣiḍ ɣef 9, 9 heures passées, 21 heures passées, alors nekkni 21 heures passées, nekkni aql-aɣ déjà dagi 22 heures passées. Alors nekkni 22 heures passées, a Dda Muḥ, faut kan neṭṭes parce que tekker-d zik. Non, non, ad tt-nxeddem ɣef 6 n tmeddit, ma tebɣiḍ ad d-tekkeḍ, lɛeslama-k, voilà. Ɣef 6, Allah yesselmek, ɣef 6, c'est-à-dire 7 ɣur-wen, à 7 heures ɣur-wen, 19 heures. Voilà, c'est très bien, c'est très bien. Pour moi, ça me convient très bien. Eh ben, très bien. Alors, ncallah, ncallah, ad teqqim akkagi, ncallah, ad uɣalen diɣen ciṭuḥ wigi i ɣ-ittabaɛen dagi la chaîne-agi YouTube. Ncallah, ncallah, neqsen tineggura-agi, Allah ɣaleb. Neqsen, neqsen a Dda Muḥ, diɣen lḥirak-agi diɣen waqila, rnu plus la JSK diɣen, attan, tenqes la JSK diɣen, donc. Wala Takfarinas amek i d-yenna, wala Ḥsen amek i d-yenna, yenna-d nekk tewwet-it la crise. Ih, mais il y a de quoi, Dda Muḥ, nekkni nḥemmel la JSK, nekk daxel n wul. Daxel, ur nezmir ara zeɛma, mačči nḥemmel-itt parce que nḥemmel-itt. Nḥemmel-itt parce que nḥemmel-itt daxel. Teẓriḍ nekkini, wallahi lɛaḍim, aql-i lxedma ttxemmimeɣ ɣef lmatch jusqu'au, t'imagines, le 20 avril, aql-i ttxemmimeɣ ɣef lmatch-nni. Le 20 avril, et pourtant, acḥal mazal, acḥal, 15 yum. Wallah, aql-i ttxemmimeɣ, qerruy-iw atan daxel. Ama cekki azekka ara yelɛeb neɣ slas. Et pourtant, normalement, j'ai le temps, nezmer, xir i mazal. Mais quand même, aql-i tura ttxemmimeɣ ɣef lmatch le 20 avril. Ncallah, ncallah. Voilà, ɣir rruḥ-nni, nadiɣ merci, Mellal, diɣ texdem la rentrée baṭel. C'est une bonne politique, qui teɛǧeb-iyi, c'est une kemmel akka bien. Parce que les derniers matchs-agi, diɣ nekkni neḥwaǧ les supporters, et les supporters, diɣ agad Rebbi, 500 dinars à chaque fois, 500 dinars, diɣ c'est beaucoup, a Dda Muḥ, i nutni. Ma ak-iniɣ 500 dinars, mačči ḥaca 500 dinars, paquet n ddexxan, lqahwa, taqerɛet n waman, un sandwich, transport, eh ben, atan idawar i 2000 dinars, alors 2000 dinars en Algérie, quand même, c'est de l'argent. C'est beaucoup, c'est de l'argent. Quand même, c'est de l'argent. Voilà. Tanemmirt a Naṣer. Bslama a Naṣer. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Naṣer, ɣ d-issawlen di Luxembourg i d-yekka yid-neɣ, donc i d-yewwin awal ɣef la JSK, akked yeɛni ɣef umussu-yakini, lḥirak-yakini, neɣ amussu-yakini, le mouvement-yakini de rue, donc, akka teẓram, tella-d une marche d tameqqrant dagi di temdint n Tizi Uzzu, akken d-tella di temdinin nniḍen n tmurt n Lezzayer. Newwi-d kra n ttṣawer, nhegga-d kra n les vidéos, ar wen-d-nesɛedda, nesɛedda-d yiwet neɣ snat waqila. Mazal ad d-nuɣal ɣur-sent deg yiḍ-akini, uɣalet-d ar Kabylie News Télévision, anda ara d-tafem ttṣawer-akini, donc, ad d-twalim les vidéos ɣef tikli i d-yellan dagini di temdint n Tizi Uzzu. Qrib ad taweḍ 7 n tmeddit ɣur-neɣ, di tmura n l'Europe d wanda nniḍen, imahat ad taweḍ l'horaire d'été, ad taweḍ d 8 n yiḍ. Donc, ad nsali tadwilt-akini, ihi, ad wen-d-iniɣ, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ad nemlil azekka ɣef 6 tmeddit, anda ad d-nawi ɣef ayen yeɛnan la JSK d wayen nniḍen, les petites annonces, ad d-nawi ɣef aṭas n leḥwayeǧ i yeɛnan ama d la JSK, ama d ayen, ama d tamɛict-nneɣ dakini di temdint n Tizi Wezzu, ad d-nawi ɣef aṭas n leḥwayeǧ, gar-asent timsal, leḥwayeǧ akini insolites, walawt-d l'image akini, ma tebɣam ad tt-id-twalim, anda llan kra ɛewjen, ɛewjen deg uqerray-nsen, am akini twalam, ixeddem-d, yexdem, amek i s-qqaren, ixeddem-d, iɣleq tawwurt, iɣleq tawwurt, tawwurt uɛeddi, les escaliers, s ugaṛi akini, igaṛi dakini, twalam d acu ar wanda ssawaḍen tiswiɛin kra n lɛebad ur ttxemmimen ara aṭas, ur ttxemmimen ara i wiyaḍ. Yettqellib kan di lgaṛi netta, imagine ad d-iɛeddi umɣar, ad d-tɛeddi temɣart, ad d-tɛeddi tamuḍint, neɣ ad d-iɛeddi umeɛdur, ad t-ɛiwnen bac ad as-sɛeddin, neɣ ad yeḍru ḥedd les problèmes anda ilaq la protection civile ad d-interveni, ad tɛeddi deg umkan akini, ad d-taf yiwet tkeṛṛust akka teɣleq tawwurt, teɣleq les escaliers, u teɣleq diɣen la même ugaṛaj dihina, ur neẓri ma d bab ugaṛaj-nni i tt-ixedmen, leɛǧeb, yeɛni d lewhayem, d lewhayem, ayen akka i d-iḍerrun s lɛebad am akini i ixeddmen akkagi. Donc, nebɣa ad d-nawi tteswira-yakini i s ara nfak ass-akini, uqbel ad nfak, ad wen-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ɣef 6 tmeddit, nenna-d ad nɛiwed Rebbi, ma yebɣa Rebbi, ad nemlil, ad nuɣal ad nesqerdec tilufa yid-wen, akken nwulef, ama ɣef la JSK, ama ɣef wayen nniḍen. Ihi, akkagi, ad ken-ǧǧeɣ d kra n ttṣawer akini ad tent-id-twalim, umbeɛd ad nemlil azekka, ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt.